Gadih pendiam, caranya tak sama menggoda janda. Are you ready, DJ? Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Bismillah. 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 Diri, kamarilah diri. Bunda di dakek, oh, ri manggaleh. Kok lai ka bajadi, capek-capek bali tilam. Sambuiklah ami-ami, ka bilalang ramo-ramo. Kok lai ka bajadi, jadi nanti lamo-lamo. Oyak ndak bakalan ni doh. Tapi ndak bakalan alat, oi, Pian, apo, alat kan ndak bakalan ni doh. Alat ndak bakalan ni doh. Eh, uang lampu sana. Apa lagunya lagi, apa lagu? Lagu yang asik. Yang gembira lah. Banyak ya. Bulu babi lah siap tadi, lah siap bulu babi, Wati Arora. Apa lagu kita lagi? Iyo, iyo, Pak Mel. Ada juga. Eh, tak ada, Pak. Rindu bagerai, wak lah. Rindu bagerai, cak lah. Eh. Rindu tapi ni rindu bagerai, ya. Hah? Batali sabateh tambang. Yang lain bisa, bagerai, nak. Jangan tinggi-tinggi. Oh, salah, salah. Wah, iya. Ada orang tu salah. Siti Ara. Ara, Ara. Ayo pulang, ayo pulang, pulang. Pulang, le, pulang. Sabaraha taun ndak tu manjajak taruko, manjajak di Parmio. Kak dendang cek lu. Aku nak, aku lain mantap, makasih sikit. Banyak. Eh, sak jamban.